Hnub no na, hnub no rov qab los xyuas kuv lub tsev na, rov qab los thaij duab ib lwm na. Kuv kho tau tshiab tshiab lawm, neeg tuaj saib tsev tsis pub neeg uas rau khau na. Lub pob tawb no yog lub pob tawb uas cov hnab looj khau nyob hauv no na. Yog neeg tuaj saib tsev ces kom neeg looj khau hauv no na. Lub qhov rooj no qhov rooj tag na. Thaij duab ib rau yus saib cia ua dab muag na. Lub tsev uas tsa yus ua neej thaum yus tseem hluas hluas na. 20 tawm xyoo no wb ob leeg, wb ob niam txiv wb los nyob lub tsev no, wb tu tub tu ki nyob hauv lub tsev no. Nroo ntws xub ntab ne, vam ntws xwb xub mus yog tshwm sim nyob hauv lub tsev no tuaj mus na. Tam sim no wb tsev neeg coob coob lawm ces wb mus nrhiav lub tsev loj zog lawm, wb muab lub tsev no uas kho li no, kho no muag na, kho no. Nyab mus mas yog tus uas wb kom nws uas muag wb lub tsev na, ces nws tuaj pab wb teeb tej khoom zoo zoo li no ib cia rau ntawm no na, tso ho yuav muab muag tom qab teeb li no tas ces uas muab tiv muag na, muab tiv muag cia seb uas ob peb hnub seb uas leej twg ho yog tus uas tswv tshiab nyob rau ntawm no na. Thaij rau ib lwm rau peb sawv daws saib na. Kitchen nyob pem no, hoob no txhua yam no av dej tag nrho na. Txhua yam no av dej tag nrho, tseem zoo tshaj puag thaum wb uas yuav wb los nyob na. Av dej tej no av dej tag nrho na. Txhua yam av dej tag nrho. Txhua yam av dej tag nrho, qhov cub tshiab, tub yees tshiab tag nrho na. Av dej tag nrho. Zoo kawg li ntag, nplej nuj li ntag. Nplej nuj li ntag na. Nyob ntawm no, nplej nuj li ntag lub tsev na. Ntawm no yog tawm rau nraum nkas las na. Tawm rau nraum nkas las lawm. Tawm rau nraum nkas las lawm zoo no. Nkas las xaus ob lub fais ndes na. Ho sab nraum zoov yog uas rau lub sab nraud na. Peb cov uas muaj me nyuam coob coob ces yeej haum peb kawg nkaus li na. Tsev loj kawg os, tsev tsis me na, tsev loj kawg nkaus li os, tsev ob hoob nyob na. Tsev ob hoob nyob. Tsev ob hoob nyob, lub no lub hoob nyob me zog na. Cia rau cov me nyuam yaus los nyob qhov no, yus cov laus nyob sab nrad xyov thaum muaj qhua na. Muaj qhua ces zoo no. Txhua yam no ces tshiab tag nrho li na. Lub qhov rooj no yog qhov rooj tawm mus sab pem npes yaj lawm, npes yaj kuj dav kawg thiab. Npes yaj kuj dav kawg thiab. Lub hoob nab no lub hoob nab me na. Lub hoob nab me ntawm no nws tsis muaj hoob da dej, siv tau hoob nab thiab uas ntxuav tes xwb. Flau na, flau dub nciab xwb na flau na. Zoo nkauj tiag tiag flau. Cov flau no yog nplais nuj flau na. Zoo kawg kiag li, xav rov qab los nyob yus lub tsev na tam sim no na. Wow, zoo tshaj thaum uas wb xub xub yuav thiab tam sim no na. Kab tias hnub puav no tej neeg yuav pab nyiam na. Tam sim no kuv coj nej mus saib rau tom cov uas hoob pw na. Tom cov hoob pw os. Hauv no yog lub hoob nab loj na. Lub hoob nab loj nyob rau hauv no. Lub hoob nab loj no muaj chaw da dej na. Tej no tshiab tag nrho na. Tej no tshiab tag nrho tsis muaj qhov qub li na. Txhua yam no yog tshiab tag nrho lawm. Txhua yam no yog tshiab tag nrho na. No yog ib hoob pw nyob ntawm no thiab. Hoob pw no los kuj loj kawg li thiab na, hoob pw no na. Hoob pw no yeej loj kawg thiab, hoob pw no. Cov me nyuam ces lawv pw rau ntawm no na. Thaum uas wb nyob ces cov me nyuam pw rau ntawm no. Ces hoob ntawm no yog thaum wb nyob yog kuv niam hoob, yog hoob nyob no na. Hoob no kuj loj kawg, muaj klov tib si nyob rau no xwb na. Hoob no kuj loj kawg thiab. Hoob uas loj loj zoo nkauj lawm no, hoob no yog wb hoob pw na, thaum wb nyob ces wb pw no. Tam sim no ces kab tias tus tswv tshiab yuav los pw no ne, nyob no ne, yog hnub no ne. Zoo nkauj kawg na. Chaw pw zoo nkauj kawg na. Closet nyob rau hauv no dav kawg na, tab sis mas tsis muab qhib xwb na. Yog leej twg nyiam no ho uas hu rau nyob npaum mas ho tuaj saib na, ho tuaj saib tuaj uas xauj seb puas nyiam na, mam li uas kho nqi nrog nyab seb uas puas los ua tus tswv tshiab rau no na. Zoo nkauj kawg nkaus li tam sim no. Koj tawm kiag tom txaj los txog qhov no ces koj ntsia kiag koj lub kitchen na. Koj hoob noj mov koj los tom txaj los txog no ces koj saib koj hoob noj mov zoo no. Hoob noj mov zoo no. Tus niam uas tus niam tsev nyob pem kitchen pem no ua mov pem no na. Ho peb yawg txiv tsev ces uas peb nyob nram no haus npias nram no. Koj los koj txog koj mam li uas los ua tus tswv koj mam li teeb koj cov rooj cov tog na, seb koj nyiam teeb li cas na. Seb koj nyiam teeb li cas koj yog tus tswv na. Raws li xav mas yog koj tsev neeg uas yog txij li uas xya yim leej tej no ces haum koj tshaj plaws na. No koj siv lub rooj loj dua no tau thiab, tab sis mas uas kuv ces kuv tsev neeg me ces kuv siv li no xwb. Thaum uas muaj neeg coob tshaj qhov no lawm no ces peb mus rau hauv qab lawj na, peb tsis nyob no na. Kuv coj nej mus saib hauv qab lawj os. Hauv qab lawj los yeej yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws na peb Hmoob na. Yog tias peb Hmoob ces uas yuav tsum muaj qhov hauv qab lawj na. Yuav tsum muaj qhov hauv qab lawj zoo nkauj na. Qhov no yog qhov nqis rau qab lawj na. Tus tej ntaiv no txhua yam kuv hloov tshiab tag na. Zoo nkauj heev os. Zoo nkauj heev na. Sab hauv qab lawj na, sab hauv qab lawj peb yeej noj tshoob hauv no. Noj tshoob yeej ua plig ntau zaus na. Sab hauv qab lawj no yeej noj tshoob ua plig ntau zaus. Dav kawg os. Noj tshoob ua plig ntau zaus rau plaub lub rooj nyob rau hauv no na. Plaub lub rooj nyob rau hauv no ces ib sab 25 leeg, ib sab 25 leeg na. Ib sab 25 leeg, ib sab rooj 25 leeg ces yeej ua tau li 50 leeg nyob saum lub rooj loj. Ho cov nyob sab nraud ces ua neeg dab dua ces kab tias yeej coob li cas tau li na. Hauv no nyob ntawm yus muaj kwv muaj tij coob, muaj phooj muaj ywg coob xwb na. Tsis xiam li os. Kuv lub tsev no mas yog tias koj yog ib tsev neeg muaj nyiam uas nyiam phooj nyiam ywg nyiam muaj qhua los yeej ok rau koj li na. Ntawm no yog uas ib lub hoob thiab koj siv ua hoob pw los tau, siv ua hoob kas los tau. Kuv ces kuv siv ua uas hoob computer rau no rau me nyuam play game xwb. Qhov ntawm no tab tom muab rhuav me ntsis no yog kho me ntsis rau sab pem. Ces uas kho me ntsis xwb ces mam muab rov qab uas txhaws rau. Zoo nkauj heev na. Tam sim no zoo nkauj heev os lub tsev no na, lub tsev no ces uas yog tias koj tuaj saib ces koj yuav tsum nyiam xwb no mas. Koj tuaj saib ces koj yuav tsum nyiam xwb na. Tam sim no sab pem no na, sab pem no nws yog ib qho uas loj dav kawg thiab na. Sab pem no yog koj tau uas nyob pem no na, koj rau khib nyiab na. Sab tim no rau khib nyiab tau tib si na, sab tim no yog uas poj niam nyiam nyiam khib nyiab ces poj niam tso rau sab pem no na. Sab pem no ces muaj chaw tso khib nyiab ntau heev os. Muaj xeej nyob hauv no tib si na, xeej nyob hauv no koj uas muaj noj muaj haus ces koj los ntxuav tais diav no tau tib si na. Poj niam ces lawv nyiam nyiam khib nyiab os, ces lawv tso khib nyiab sab pem no tib si na. Lub ntawm no yog lub uas koj yuav ntsev coj tso rau hauv kom uas dej txhob khov muaj zeb taub txuab na. Cov nyob rau tom no yog cov no yog cov uas furnace thiab cov uas heater nyob rau no. Furnace thiab heater nyob rau qhov no. Ntawm qhov ti ti no na, saum no yog uas, koj pom saum no na, saum no yog lub qhov los saum no koj nyob saud ces koj pov khaub ncaws los rau hauv no na, cug pob tawb rau ntawm no na. Ces uas muab khaub ncaws los rau hauv no, ces uas coj khaub ncaws coj los ntxhua rau tom no lawm. Coj khaub ncaws coj los tso rau tom no qhov uas ntawm no na, qhov ntawm no yog qhov chaw uas koj coj cav ntxhua khaub ncaws coj los tso rau qhov no na. Nej pom ob tug uas kam nyob saum no los, tso cav ntxhua khaub ncaws rau qhov no, cov uas kuv tsiv ces uas kuv muab cav ntxhua khaub ncaws tshem mus rau tim lub tsev tshiab na. Ces tam sim no ces uas hauv qab hauv no na, hauv qab tawm ntaiv hauv no uas rau khib nyiab tib si na. Poj niam me nyuam mas lawv nyiam lob khib nyiab os, ces hauv no yog lawv hauj lwm na hauv no na. Hauj lwm tib si hauv no rau khib nyiab. Tsis tas li ntawd sab pem qab uas npe yaj sab pem kuv tseem muaj ib lub nkaraj nyob pem kuv ua, kuv npaj tshiab ib lub nkaraj rau sab pem thiab rau khib nyiab thiab na. Koj nres lub fais hauv los tau li no lub pem na. Zoo nkauj kawg. Kuv tuaj thaij duab kuv lub tsev uas zoo kawg na. Thaij cia tau saib. Nyob lub tsev no ntev lawm nco lub tsev no kawg thiab os. Leej twg nyiam no ces ho tiv tauj na, ho tiv tauj es uas pab tuaj saib seb uas puas xav los ua tus tswv nyob ntawm no na.